grows dim. How just his ways, how good his discipline, how pure his truth, how kind his goodness, how calm his peace, how long his patience, and all of these he gives to me. So I will praise him with every breath, for he has rescued me from certain death. And now this life I live in him. Oh, let his glory shine while mine grows dim. How vast his grace, How broad his power, how grand his majesty, how deep his how love, true his rich his reign, how mercy, bright his how glory, high his how thought, strong his how sure his might, how wisdom, clear his triumph, and all of these he gives to me. So I will praise him with every breath, for he has rescued me from certain death. And now this life I live in him. Oh, let his glory shine. Oh, let his glory shine. Oh, let his glory shine while mine grows dim. How vast his grace, how great his faithfulness, how deep his love, how rich his mercy, how Naimbag arabi amin, kakabsat ken gagayem iti apo. Iti dating arabi kat itultuloy tayo manen iti panagadal iti nasantuan na sasauna. Iti dating nga online Bible study tayo, ti kuna ti Biblia. Patpatuloy tayo iti panagadal kakabsat ni gagayem maipanggep iti panagsao iti Diyos. Kat dito manen itiin tayong itultuloy nga dalim tatang arabi agsao iti Diyos, at mabalin tayo nga mapagtalkan iti sasauna. Iti adalin tayo tatang arabi ket maadaw manipod iti libro iti may kadwa Timoteo kapitulo 3 bersikulo 10 ket 6 ingana iti 10 ket 7. Ito'y manen kakabsat palubusan tayo nga iti Diyos ket agsao ken nagtimik manen kada tayo na ipaduyakyak iti sauna kada tayo, babay palubusan tayo nga makapagsarita manin isuna, kada tayo babayin ti panagadal tayo, iti sauna, ket patyen tayo. Iti amin nga inaiburay, kada tayo manipod ti sauna itata nga arabi. Kuna ito'y iso amin asurat nga impaltiing ti Diyos, isumit tinaimbag apakasursuruan,
pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan iti kinalinteg. Tapno ti tao ti Diyos, naan anay kuma, ket masursuruan ana imbag iti iso amin nga aramid nasayaat. Iti Diyos iso iti mang bendisyon, iti panakabasa iti sauna, agkararag tayo pa'y. O Diyos mi nga nasantuan, pagyamanan da kamanin, iti daytoy nga rabii, iti daytoy nga rabii, into ding mo manin apo, kinisaganam, gapo iti kaasim, kastamit iti kinapudnom kada kami, ken iti parabor mo, tapno kasta, ket maitultuloy mo manin apo, iti ingka panangisuro, kada kami, ken panangibingay, iti amin ang kinapudnom, kastamit iti amin na kinapudno, iti sasaom. Kayat mo apo Diyos, nga sika ket mamumi manin, akas sika, babain iti daytoy nga panagadal mi iti sasaom, ket kayat mo na iti sasaom, ket makapagtrabaho, ket nagbalin nga epektibo, ti biag ti tunggal maysa kada kami. Kadi apo Diyos, iti panggip mo, ti tunggal maysa kada kami, amin nga indalan mo, nga agdingeg, ket makipagadal tatang arabii, dawatik apo, nga sika iti mga igem ti manakabalin nga imam kadakwada ken mangpuno ti Santo Espiritum tapno iti sasaom nga iburay mo kada kami babayin iti sasaom babayin ti Santo Espiritum ken iti panangusar na iti daytoy nanumo nga dipin na apo ken maadalan na iti tunggal maysa kada kami para iti pakaitantan ukam, apo Diyos, ken iti pakaidaydayawam. Dawati mi nga tultuloy mo nga paritan, iti diablo, kadagiti lapidan, dagiti amin nga aramid na, ken iti amin instrumento na, iti gamam ti internet apo, tapno agbalin nga napintas iti panagdingeg, dagiti amin nga ada kadagiti pagtainganda, ken iti balay pagdidayawang king kaapo, kastamet iti panangted mo iti panarabay, iti sasaom, nga maimula iti puso mi, saan mo kadi ipalubos, nga daytoy ket matakaw iti diablo, na haanton nga maiaplikar iti biag tunggal maysa kada kami. Lapidam iti panang takaw ti diablo kuno panang mula na dagiti ruot na manglaped iti idadakkel iti sasaom nga naimula iti puso iti tunggal maysa kada kami. Wenna po sika kadi iti may tantanok iti daytoy nga panag-adal mi daytoy iti kararag mi gapu iti nagam ni Apo mi Jesu-Kristo. Amen. Iti Diyos, agsao kakabsat, babain manin, iti nasantuan na kasuratan, nga intayo adalin, tatang rabii, ket palubusan tayo men isuna, nga kasarita na tayo, ket intayo mataited, iti amin, ken husto, ken kompleto, nga panagtalik tayo, iti sasauna. Iti daytoy nga rabi, iti Diyos kayat namanen, ipakamo, ti bagbagina kada tayo, ti amin adalan na, isumit lang iti Diyos nga nangkari kada tayo, iti nangisalakan kada tayo, kat tungpali na, dagiti amin nga karkarina, babain iti anak na, nga ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. No, itultuloy tayo nga iyeg iti biag tayo, kinapo tayo ng Jesu-Kristo, babain iti panagbabawi, kastamit iti pamati para iti panakaisalakan, kasta kumamit iti intayo panangiyeg iti bagbagi tayo, iti otoridad iti sasao ni Apo Diyos. Iti iti sasao ti Apo,
isoto iti mangmangted iti panarabay kadatayo, ken mangidaldalan kadatayo, ti husto nga dalan nga intayo pagpagnaan, bayat iti panagbiag tayo ti daytoy nga lubong, akas maysa nga anak iti Dios. Iti mangipaniknik kakabsat, nga datayo ket agtaltalik iti Dios, ket agtaltalik iti sasauna, ket umuna no awatin tayo iti sasao ni Apo Dios a nagapukan niya na, ken sasauna para kadatayo. Aya, deta iti mang paniknik nga mamatpati tayo kanya na, ken iti sasauna no ibilang tayo nga iti sasauna ket nagapukan niya na. May kadwa mang paniknik, mang pakita iti pudno nga pamati tayo iti Dios ken sasauna no ipalubos tayo, iti bagbagi tayo nga iti Dios babaen iti sasauna ket mabaliwan iti biag tayo. Mabaliwan iti biag tayo. Amuyo, ato dagiti tataong iti panggip dalaing, iti biag dakit, ti jay maisalakan dalaing. Aya, agbabawi da, mamati da kinapo Hesus Kristo para iti pakaisalakanan da. Period. Aya. Handan kayat nga ipalubos ti biag da nga iti Dios ket baliwan na iti biag da babaen iti sasauna. Deta ti mang pasimudaag nga nalawag kakabsat nga gagayem nga iti maysa nga tao haan nga mamatpati ken agtaltalik iti Dios. Anak kadi iti panggip ti Dios nangisalakan kada tayo. When iti panakaisalakan kit nasisita, panakaisalakan iti basol, tangamino saan tayo nga maisalakan ti basol, haan tayo nga makadanon iti pagarian ti Dios. Ket iti supapak ti basol iso ni patay, panakaisina nga agnanayon iti Dios. Panakatuok iti danong apoy. Deta iti supapak iti basol. Iso nga kang runaan, kinaskin na maisalakan tayo iti basol. Babain, iti panagbabawi tayo. Iti basol. Anakad iti basol tayo. Iti saan tayo panangikan kano iti Dios. Iti saan tayo panagtalik ken panamati kenyana. Iti panagduwa-duwa tayo iti bilig na. Iti kinasyasino na. Deta iti basol, iti tao. Hangadag iti dakis nga raramid. Iso iti tao kit nagbalin naman nagbasol. Iti tao nagbalin naman nagbasol ngamin di nakayat nga patyen ti Dios. Deta iti basol, iti tao nga nang pasina kanyana iti Dios. Ket iti mangiladawan, mangipaduyakyak, aya mangipaniknik, iti maysa nga tao, ket mamatpati iti Dios ket iti sasauna, no, ipalubos na. Ti kabukbukudan nga biag. Nga iti Dios, babaen ti sasauna, ket mabaliwan iti deta nga biag na. Aya ti deta nga biag na. Ket no saan mo kayat nga ipalubos iti Dios nga mabaliwan na ka, kayat nga sawen, nagpaypayso iti panagbabawim. Iti basol ken iti pamatin ken Apo Hesus Kristo para iti panakaisalakan. Tanuhan mo palubos nga iti Dios ket baliwan na kababaen ti sasauna, kayat nga sawen haan met nga husto, di jay takder mo, nga ibilbilang mo, nga iti sasao ti Dios, ket nagapukan niya na mismo, ken sa una para ken ka.
apay masapul tayo nga mabaliwan. Dahil tayo ti panggap ti Diyos nga nang isalakan ka tayo. Di mabaliwan iti biyag tayo. Apay masapul tayo ti mabaliwan. Tangamin, iti dati nga kinatao tayo, iti mailadladawan deta, awan sa bali, no dikit iti diablo. Aya, iti dati ang kinatao tayo. Laglagipin tayo kakabsat nga iti Diyos saan nga gayem iti diablo. Kabusor na iti diablo. Ken amin nga banag amang iladladawan iti diablo, kabusor iti Diyos. Agraman iti dati nga kinatao tayo. Agraman iti ugali tayo. Nga iti mailadladawan ket iti diablo. Haan nga respetarin kinawatin ni Apo Diyos iti detang biyag. Excuse me. Saan nga maidaydayaw? May tantanok ni Apo Diyos. Iti biyag nga iti diablo iti maitantanok. Iso nga, idin salakan na tayo iti Diyos, ini ka na tayo iti baro a biyag. Iso ni Apo tayo nga Iso Kristo. Iso iti gayem iti Diyos. Iti baro a biyag. Iti kayat na nga makita kada tayo kit biyag, nga iti mailadladawan, awan sa balin, dikit iti anak na nga ni Apo tayo nga Iso Kristo, ta iso iti pakaitantanukan na. Deta iti mangpa nek kakabsat, nga pudno iti pamati tayo iti Diyos, ken iti sasauna, no ipalubos tayo, nga mabaliwan na iti biyag tayo. Ken may katlo, iti pamaniknek, iti pudno nga pamati tayo iti Diyos, ket ipalubos tayo, nga iti sasauna, ket maisagana tayon, para iti panagserbi tayo kan nyana. Talo nga ba nagkakabsat yung gagayem tayo makita dahil nga panagadal tayo tatang arabii. Mabalin tayo nga mapagtalkan iti sao ti Diyos. Bueno, mabalin tayo nga patien iti sao ti Diyos nga iso iti podno. Bueno, patien tayo. Umuna, patien tayo nga iti sao ti Diyos ket pudno. Apay mabalin tayo nga patien iti sao na ket pudno. Ano ko na itoy? Versikulo sa Apolo ket inem. Iso amin asurat impaltiing ti Diyos. Amin asurat impaltiing ti Diyos. Kaya't nga sawen, inangisan iti Diyos, wino angis ti Diyos. Ayan, nagapo kanya na mismo. Ket namin pinsan lang nga naisurat daytoy iti entero a Biblia kakabsat. Iti Diyos iso iti pudno. Gaputa iso nakit pudno, iti sasao nakit pudno. Iti Diyos na idumduma. Kaya't nga sawin, unique in English. Awan iti kapada, iti Diyos. No may panggep, iti kina Diyos na. May summit lang, iti pudno a Diyos. Iso na laing. Iso natin na santuan, iso natin na linteg, iso natin si bibiyag, iso natin pudno, iso natin agnanayon. Iso nga na isupsupadi, iso na. Kastamit iti sasauna, kakabsat. Aya, na isupsupadi met. Kakaiso na, apudno. Awan iti kapadpada na. Iti Diyos ket agnanayon. Gaputa agnanayon ti Diyos kayat nga sawen iti sasao na ket tumakder ingganat iti
panungpalan. Tumakter iti kinapudno, iti ag na nayon. Iti libro ti Isaias, Kapitulo 40, versikulo 8, ipadpaduyak kak ijay, nga iti Diyos saan nga agbalbaliw. Ayan. Isot imbaga, iti Isaias, ni Propeta Isaias, iti Diyos saan nga agbalbaliw. Itata, gaputa, iti sasauna kit nagapukan niya na, kayat nga sawen, awan met iti masapol mabaliwan iti sasauna. Ta iti sasauna kit pudno, akas kanya na, pudno. Naadal tayo, iti napalabas na panagadadal tayo kapsat king gagayim, nga ti anyaman nga naisawang ti Diyos saan na masapol nga maibabawi. Ti anyaman nga naibagat ti Diyos saan na masapol nga masuktan. Ta amin nga naisawang nga naibagat ti Diyos husto. Isu di jayin. No ano ti imbaga na, isu di jayin. Awan nayo na, awan iti pagkurangan na. Gaputa, iti sasauna, nagapukan niya na, akakaiso na apudno, kayat nga sawen, mabalin tayo nga pagtalkan, and patyen, iti sasauna, akas pudno. Iti pamati, iti baptist, kakabsat, keng gagayem, manipod pa'y iti 2,000 tawen, o 3,000 tawen tinapalabasin. Nga iti nasantuan na surat. Nasantuan na kasuratan kit insurat dagiti tatao nga pinagsanto iti Diyos. Na-impluensyaan iti Santo Espiritu. Kayat nga sawen perpekto iti kinabaknang na babaen iti nainlangitan sursuro. Mismo nga iti Diyos iso iti akin aramid iti sasauna. Pudno nga awan lalauk na nga riro. Iso iti agyan iti Biblia. Iso ti agyan ti Biblia. Pudno laing ti adadtoy. Awan iti makitam nga hana pudno. Iti nilaon iti nasantuan kasuratan. Iti laing problema, kadag ito nga tiyempo tayo, nagado dagiti, amang isorsuro, iti Biblia, nga lalaukan dan, iti kinaulbod. Kaya, lalaukan dan iti saan na pudno. Apay, ngamin ti panggip da, makaawis da ti tao. Kaya, makaawis da ti tao. Ta iti kitkitain da tao. Hanga iti Diyos. Aya, hanga iti Diyos. Iti pagbasaran, pagbasaran da, iti makuna nga balaygi, iti panagserbida, iti tao, ket tao mitlaing. Haan nga ni Apo Diyos. Nakadan to ibaga nga, parabor kano, nagapo kini Apo Diyos. Kasano nga ipay ni Apo Diyos, iti parabor na, iti sursurot ti kinapudno nga nalaukan, iti saan na pudno. Na kayo man ti mga anak deta, kakabsat king gagayim. Kasano? Kasano mapaada iti parabor ti Diyos? Ay iti pudno, sasauna, may kaskasaba, kit malalaukan iti kinaulbod. Malalaukan iti nainlubungan na prinsipyo. Malalaukan iti pagayatan iti tao. Na pagayatan iti Diyos. Dita iti problema. No iti tao, ti pagbasaran tayo,
iti balaygi iti panagserbita iti Apo. Wino, kuna tayo nga bunga iti panagserbita iti tao. Iti tao agtaltalek iti kinamalitalik iti tao. No saan nagbalin nga napudno, dagiti awawisin da, kini Apo Diyos, ket ti panagkita da, iti bagida, ket handa nagbalegi, maluksaw da ingganat, madiscourage da, maawanan da iti ganas, iti panagserbi iti Apo. Haan dakit kitain iti Diyos nga matalik. Ha? Dito ti dakil nga riro, kadag iti mangisursuro iti Biblia. Haanda nga makita nga iti kinapudno ti Diyos kadakwada, ken iti kinamatalik ti Diyos kadakwada, iso iti mangidurdurun kadakwada tapno makapagserbi iti Diyos. Iti kinamatalik ti Diyos saan da maanag nga iso iti manglukat iti ruwangan ken amin nga oportunidad tapno makapagserbi da iti Diyos. Tao iti inda kitain. Ngayon mamuyo kakabsat, iti pamati, iti baptist, na surok 3,020 na palabasin. Ti pagtaktaktiran, ti pudno nga Kristiyano, pudno nga baptist. Ket iti Biblia, insurat dagiti tatao, iti Diyos nga pinagsantuna. Ket iti perpekto iti kinabaknang na, mamaipanggep iti nainlangitan sursuro. Kinapudno laing, ket awan iti riro, iti nagyan ito'y Biblia. Magapu kada ito'y nga rason kakabsat, iti Biblia, kayat nga sawin kompleto iti kinapudno na. Awan pagkurangan iti kinapudno iti Biblia. Itata, gaputa, mapagtalkan tayo iti Diyos, iti sasao, nga iso, iti kakaiso na apudno, ket pagtalkan tayo met, nga iti sasao na ket pudno. Ado nga hindi, kunada, mamati da, nga pudno iti Diyos. Hindi damit kayat nga patin, nga iti sao ti Diyos, ket pudno. Kasano di jay? Ket nagapukan niya na ti sao na, hangamit nagapu ti sabsabaling at Diyos, awamit sabaling at Diyos nga pudpudno, no di ket iso na laing. Ket kaano nga agsao, ti saan nga husto, iti Diyos a pudno. Apay patin ti Diyos nga pudno, ngimit ti sasao na, haamo patin nga pudno. Adu kadagiti sa una nga kapagdudua-duaan kinahaan mo nga kaya tapat yan. Anang klase apamati ti Diyos deta? Anang klase apamati iti Diyos deta? No mamati ka iti Diyos ay sutipudno patimet iti sasauna. Apudno. Awan iti haan na pudno, tagiti amin nga sauna kena isurat iti nasantuan kasuratan. Iti problema kami ket saan nga agsurot Di jay bagbaga tayo nga pamati tayo Agkontra jay pamati tayo Kuna tayo pudno ti Diyos nga pagdua-duaan tayo met iti sasauna. Ana nga pamati deta. Ana nga pamati deta. Kayat nga sawen, haan na sincero. Di jay puso tayo iti Diyos. Haan na sincero iti pamati tayo. May panggip iti kinapudno na. Amoyo iti sasao ti tao, uray man pa'y kasano iti panang kung ti English ko panang claim da nga
nasantuan di jay, nailangitan. Sa saulat ti tao deta, kas kuma iti libro ti Mormons, iti libro ti Quran, aramid lang ti tao deta, kit sa ulang ti tao deta. Haan nga kumpara deta, iti kanapudno ti sao ti Diyos. Iti sao ti Diyos, mapagtalkan tayo. Ket mabalin tayo patin, nga pudno, tangamin, nagapukan niya na, akakaiso na, apudno. Iti sao ti tao, mabhantay mabalin nga patin, nga pudno. Taado, iti haan na pudno, iti bagbaga, iti tao. Ngayon iti sao ti Diyos amin deta ket pudno, kakabsat. Kitain tayo ti biyag tayo, kakabsat nga gayem. Amin na mapaspasamak ti biyag tayo. Basit man, wino dakel. Positibo man, wino negatibo. Awan iti pagkurangan, dagiti pa magbaga nga masapol tayo. Ayan, awan pagkurangan, iti availability, dagiti pa magbaga nga masapol tayo. Nulukatam ti television, dagiti hosted ta, ada may bagbagada, dagiti agnika ti radyo, dagiti gagayem, ken kaming iti pamilya. Mangtida, dagiti makunang tawag na daytoy. Ano anya iti intayo aramiden, ken no anya iti saan tayo dapat nga aramiden, no kasano tayo nga agrespond, kumbaga. Na iti saludsod kakabsat, ket may demonstrate mo kadi, may pakpakitam kadi, iti panagtalik mo iti Diyos, babain iti panagtalik mo iti sasauna. Nga kakaisuna, nga pudno kinagapuanan iti amin a kinapudno, nga mangidalan kengka iti pagayatan ti Diyos, ken mangidalan kengka kadagiti amin nga dalan ti Diyos. Deta iti saludsod kakabsat. May kadwa, makita tayo iti kakabsat, mabalin tayo pagtalkan iti sasao ti Diyos nga ada iti gunggunana nga maipaay iti biyag tayo. Kuna ito'y iso amin a surat nga impaltiing ti Diyos, isumiti na imbag a pakasursuruan. Kitain nyo na imbag a pakasursuruan. Pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan iti kinalinteg. Ibagbaga ni Apostol Pablo ito'y kakabsat, iti sao ti Diyos ket mapagtalkan. Apay mapagtalkan iti sao ti Diyos, tangamin, ada iti naimbag nga aramid na daytoy, iti biyag tayo. Ada iti maitid na nga naimbag nga aramid, wino bunga, iti biyag dagiti amin, nga mamatpati iti sasao ti Apo. Ana dagiti makuna nga naimbag, nga aramid, iti sasao ti Apo, iti biyag tayo. Kuna ito'y naimbag apakasursuruan. Pakasursuruan. Iti sao ti Apo naimbag apakasursuruan. Pakasursuruan ti anya, pakasursuruan ti amin nga husto. Taawan sa bali nga isuro ti Biblia kada tayo no dikit husto laing. No kayat mo nga maamuan iti amin na pudno, ken kasano nga may husto iti biyag mo, may turong ka, magnaka ti amin nga husto ken pudno, inka adalin iti Biblia.
ken inka iyeg iti bagbagim ti Biblia. Palubusam ti Biblia nga maidalan naka. May kadwa ko na ito'y pakatinggaran. Pakatinggaran ayat kahit nga sawen. Noan niya iti saan nga pudno. Okay? Ibagbaga kada tayo. Noan niya iti saan na pudno. Nagaduti saan nga pudno kadagiti aramid tayo. Amin? Nagaduti saan na pudno nga isasawang tayo. Kati Biblia, tingtinggari na tayo. Tingtinggari na ti puso tayo. Iso nga duma di tayo kaya agbasa ti Biblia ta mababain tayo, mapapabainan tayo. Nga po kadagiti aramid tayo. So iti naimbag nga aramid ti Biblia. Tinggari na tayo kadagiti amin nga saan nga husto. Anapay, pakababalawan. Pakababalawan. Ayat nga sawen, korektari na tayo ti Biblia. Pakababalawan. No, kasano tayo nga maihusto. Ikatin na, tinggari na, dagiti amin nga kinakiluha nga nasayaat, ken idala na tayo, noan niya iti husto. Kastamit ko na pa'y, ken pakaadalan iti kinalinteg. Pakaadalan iti kanalindig. Ibagbaga ito'y kakabsat, no kasano tayo nga agtalinaid, iti husto, ken iti linteg. Deta, iti Biblia, idala na tayo. Makapagtalinaid tayo. Iti husto. Ket haan tayo nga agsubli, iti haan nga husto. Deta, iti naimbag nga aramid ti Biblia, ti biag iti tao. Ket saan lang dagiti parte iti Biblia kakabsat, iti mangted, iti naimbag nga banag kadatay, no tiket iti sibubukel. Biblia ti inter. No? Biblia ti bubukel nga nasantuan kasuratan. Iti problema kadatayo nga tatao, kada tayo nga Kristiyano, ket tayo lang, kayat tayo lang kitain ti Biblia, dagiti lang dadu mga party iti Biblia nga, hindi amo tayo, dahil maawatan tayo, ken agbalin tayo nga komportable, di jay, na tayo mababalaw, na tayo nga tingtingkarin, di kaya ti tao Kaya't nagadal ti Biblia, bastahan iso na nga mababalaw, and saan iso na nga matingtingkar. Iti sasao iti apo. Ano tao nga di na kaya't agbasa ti Biblia, tangamin matingtingkar, ken mababalaw. May handa kaya't di jay Kat di kayat di lang pakasursuruan na gusto na komportable. Hanga da dumalang partes ti Biblia kakabsat, si bubukel la Biblia. Iti pakaalangan tayo, iti naimbag. Maramit king pag-imbagan iti biyag tayo. Daytoy nga bersikulo kakabsat. Iso iti mangtignay kada tayo nga agbasa tayo. Basain tayo iti sibubukel nga Biblia. Iti amin asasao ti Apo. Basain tayo, adalin tayo. Ta iti amin asasao ti Apo, iso iti naimbag pakasursuruan tayo, pakatinggaran tayo, pakababalawan tayo, ken pakaadalan tayo ti kinalinteg. Halang iti daduma
no dikit iti sibubukel, sa sao iti Apo. Amo tayo nga iti Diyos ag trabaho kada tayo. Babayin ti bilig ti Santo Espiritu na babayin iti sasauna. No, adalin tayo iti sasauna. Tati panggip ti Diyos nga nang isursuro iti sasauna, mga adal ti sasauna kada tayo, ket maiasping tayo iti anak na. Nga ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Deta iti panggip ti Diyos. No apay, isursuro na kada tayo iti sasauna. Takayat na, amayaspeng tayo iti anak na. Nga ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Analinteg. Isaludsud kakabsat, basbasaim kadi iti sasao ti Apo tapno makaala ka lang iti makuna nga impormasyon asano iti panagbiag wenno basbasain iti Biblia takayat mo mabaliwang ka. Panggip mo mabaliwang ka. Haan lang nga impormasyon na diket mabaliwang ka. Palpalubusam ka diti Diyos nga usarin na iti sasauna, masuruang na ka, makorektar na ka, mababalaw na ka, matinggar na ka, ken maadala na ka. Iti panagadadal mo ti Biblia, maapektaran ka ka di ti biyag mo. No saan, aket, ikararag mo ti Diyos, nga tulungan na ka. No. Nga, basaim iti sasauna. Nga, iti panagbasam ket, makitam iti panagtrabaho ti Diyos ka. Kasarita na ka. No hang ka matingtinggar, iti panagbasbasam ti sasao ti Apo, hamo marik na nga, makita nga si kakit mababalaw, akit dawatim kini Apo Diyos, natulungan na ka. Nga, madaan ka iti panggep nga gusto, iti panag-adal mo, iti Biblia. Iti may katlo kakabsat, iti versikulo 17 kuna ito'y, tapno ti tao ti Diyos, na ananay kuma, Uwino na anay kuma, ket masursuruan ana imbag iti iso amin nga aramid nasayaat. Halang iti sagmamano nga aramid nasayaat no diket iso amin nga aramid nasayaat. Saan lang basta nasursuran no diket masursuran ana imbag, masursuran ana laing. Ayat nga sawen. Nasursuruan tayo analaing. At dito iti ibagbaga ni Apostol Pablo nga bendisyon ang magunod tayo, iti biyag tayo. Iti panagadal tayo iti Biblia. Ket maawatan tayo iti panggep. No apay da tayo ket masapol nga masursuruan. Di anaimbag, masursuran na imbag. Ito so amin nga aramid nasayaat. Ano't panggep? Tapno, datayo ket maisagana. Para iti napudno panagserbi iti Apo. Deta iti panggep iti Biblia kakabsat. No? Tapno ti tao ti Diyos kana ito, inaan-anay kuma. Mapuno tayo kuma. Iti sasao ti Apo, dumakil tayo ti pamati, dumakil tayo ti ng Kristiyan na panagbiag, dumakil tayo ti panakayasping tayo, iti anak na ni Apo tayo ng Jesu-Kristo, tapno
masursuro tayo ti amin nga aramid nga naimbag tapno kasta agbalin tayo nga epektibo no datayo kit sumrek iti panagserbisyo kanya na. Dayta iti panggep ti Biblia. Ado nga iti adati panagserbi ti Apo ngem haan nga naan-anay. Ayan. Haan ba'y naisagana ta haan damit kayat nga palubusan iti Diyos nga mabaliwan da babain iti sasauna. Akas pasurot ni Apo tayo ng Kristo. Mabaling ako na iti kang runaan ada tayo kit aramid na nasayaat. Ay so iti pang balinan ti Diyos kada tayo anay tapno masuro tayo dagiti amin nga bilin ni Apo tayo nga Iso Kristo. Ang ranana iti bilin na iti libro ti Mateo kapitulo 20 kitwalo bersikulo 10 kitwalo ingana iti 20 nga imbili na nga intayo ti amin nga nasnasyon iti sangalubungan. Tapagbalinin tayo isoda nga adalan ni Apo tayo nga Iso Kristo. Babain iti intayo panikasaba iti Ebanghelyo, panang bautisar, kaya nagtultuloy nga panangisuro, kadakwada iti sasaw ti Apo tapno maamuanda. No anya iti panggip ti Apo biyagdaken maisagana da para iti panagserbi iti Diyos. Para iti panagserbi iti Diyos. Iti kang runaan nga panggip iti sasaw ni Apo Diyos kakabsat awan sa bali no diket iti mapuno tayo iti sasauna. Iti sasaw ti Apo iso dapat nga mangpuno kada tayo. Tapno adaan tayo iti bilig nga mapan iti ministeryo na. Iti saludsod ket dawdawatim kadi kini Apo Dios nga sursuruan na ka manipod ti sasauna. Kasta lang kadi iti ingka dawdawatin ti Apo masursuruan ka. Wenno dawdawatim kadi kini Apo Dios nga sikakit mapno iti sasauna. Tapno agbaling ka nga naan-anay. Ang epektibo iti ingka panagserbi kanya na para iti pakaidaydayawan na. Deta kadi iti ada iti pusom. Ado ngamin ti kayat da makasursuro. So nga dawatin da kinapo Diyos nga makasursuro da may panggit sasauna. Ngem handa kayat nga mapno da iti sasaw ti Diyos. Sa bali di jay makasursuro, sa bali jay mapuno. Tano mapuno tayo, mailadladawan kada tayo ni Apo tayo nga Iso Kristo. Halang di jay informasyon iti masapol tayo. Halang di jay panakasursuro iti kangrunaan. No diket mapuno tayo tapno mapabilig tayo ti biyag tayo na yung Kristyanuan. At babayin dita, maisagana tayo. Tamo yo, hamit nga isi-isi iti panagserbi iti Apo. Ayan. Hamit dito nga, ay-ayam lang. No, kayat mo lang ti agragsakin kan. And ano ka, di mo to kayatin, kati mo kayatin. Asla ko ayam kat basketball. O kayat mo ti agragsak, ayam kangim no nabanlugan.
Ket tagsardi kan, hindi mo kayatin. Hanga kasya iti panagserbi ti Diyos. Iti panagserbi ti Diyos, iti dapat makitkita, iti biyag mo ni Apo Jesu-Kristo. Hanga iti bukod mo biyag. Iso nga, masapol na mapno ka, iti sasao, iti Apo. Tapno agbalin kami, anapudno. Iti panagserbi ka niya na tauray anaman pa iti mapaspasaran mo, anaman iti agbalin nga outcome na wino consequence wino bunga na data. Kat saan ka nga makuti? Agtultuloy ka lata matalik iti Diyos. Nga mangtungpal kadag iti amin nga pagayatan na iti biyag mo. Deta kakabsat iti pun kenggapuna. No apay, masapol, apat yan tayo, iti sasao ni Apo Diyos. Gayem, nasikakit dumdumig tatang arabi. Imsang kapay na panti panagbabawi, iti basol mo. Ang gana tatahaan mo pa'y kayat yagtalik ken Apo tayo ng Jesu-Kristo, akas manubot ken mangisalakan ken Apo ti biyag mo. Kaya't ko lang ibagaking ka, nga deta iti kang runaan ti biyag mo. Deta iti kang runaan masapol mo. Haang ka nga mo maiyeg iti biyag mo, no bagi mo iti sasao ti Apo, no saan mo umuna nga aramiden iti panagbabawi. Ken iti panagtalik iti Diyos. Ken iti sasauna. Agbabawi ka. Ana iti ing kapagbabawian. Ti basol. Ana ka di ti basol. Ti basol. Iti saan mo panamati iti Diyos. Deta ti basol nga mangpasina iti tao ti Diyos. Deta iti basol nga mangipanking ka ijay danaw nga apoy. Masapol nga pagbabawian deta. Kaya't isang panagbabawi, talikudam, adayuam, umadayo ka, panawam, deta nga prinsipyo, iti biyag mo. Deta nga hangaus to nga pamati. Kit ingka ken Apo Jesu-Kristo. Apudpud no. Isuna iti ingkapatyen. Tawatim iti biyag mo, kas manubot ken mangisalakam. Patyem, iti sasao, iti Apo. No kayat mo, may salakan, at no kayat mo, iti agbabawi, at kayat mo, may daldala na kati Santo Espiritu tatang arabi. Ngayon ka kinapo Jesu-Kristo, awate miso na kas manubot ken mangisalakam. Tulungan ka iti panagkararag, iti panagbabawi, ken panangakseptar, panangawat ken Apo Jesu-Kristo, kas manubot ken mangisalakan mo. Dito iti kararag, ket surutim, ken ikararag mo iti Diyos. Idubog mo ti ulom, ikidi mo ti matam. Dito iti kararag. Apo, agyaman aking ka, iti dito nga rabi indala na Apo Diyos. Tapno makangeg ken makapag-adal, iti sasaom. Wen Apo, patyek, nga iti sasaom kitpudno. Tangamin iti sasaom nagapuking ka, akakaiso na apudno a Diyos. Kit iti sasaom, kitsaom para kanyak. Wen Apo, may saa ka managbasol. Deta, iti imbaga iti sasaom. Kit patyek, iti deta nga sahom Apo. Yung pagyamanan ka, ta iti saad ko ama nagbasol, inayat nak Apo, deta iti naipalawag,
iti sasaom. Imbaon mo, iti kakaiso ng anak mo, intid mo kanyak asagot a sakripisyo para iti pakaisalakanak. No mamatiak kanya na. Wena po, bigbigik ti kinaman nagpasol ko. Dumawatak, iti pamakawan. Di pa nagpasol ko. Magiti agbasulakin ka. Pagbabawiak, iti saan ko panamati king kaapo Diyos. Ket dito yung arabi umayak king ka, ipaay ko iti inak panagtalik king ka. Ken iti anak mo, ngaintid mo, kakaiso na manubot na mangisalakan ko. Apo Iso Kristo, awating ka ito'y pusok, akas manubot ken mangisalakak. Isalaka na kadi iti basol. Iti naga ni Jesus. Amen. Nadita ikararag mo nga da iti pamati ti Apo, nga nagbabawi ka iti basol mo. Para iti pakaisalaka na mo. Pagtalkam, iti sasao ti Apo. At sino man na namatikin ko na, saan na mapukaw, o dikit na daan, tibiyag, nga na nayon. Kabsat, no may sakay tatang nga pasurot ni Apo tayo nga Iso Kristo. Nailadladawan ka di, iti biyag mo, iti deta, nga panagtalik mo kanya nakin, iti sasauna. Saan mo lang ibaga nga, simple nga mamati ka, iti sasauna. No diket ipalubos mo. Nga iti Diyos, mabaliwan na iti biyag mo, babain iti sasauna. Tata, nga si kakit pasurot ni Apo Iso Kristo. Napuno ka kadi, iti sasauna. Ket na isagana ka kadi. Angkas matalek, nga adipin na. Iti panagserbi kanya na. Para iti pakaidaydayawan na. Deta iti saludsod. Nga nasken, ngayon ka panunutin, ket adalin. Iting ka sungbatan iti bukod mabiyag. Ken aramidem iti husto. No anya iti kuna iti sao ti Apo. Nga dapat mo nga pagbiyagan ket pagtaktiran. Iyig mo nga kompleto. Iti biyag mo, iti bagim, iti sasao, iti Apo. Palubusam. Nga mapuno na kat sa sao ti Diyos, palubusam. Nga iti sao ti Diyos, mabaliwan na, baliwan na. Iti bukod mo abiyag, ken bukod mo abag. Apo, agyaman kami. Iti bilig, iti sasaw. Agyaman kami. Iti kinapudno. Nga inyadal mo manin kada kami. Tatangarabi, babain ti sasaw. When Apo, patin mi nga iti sasaom kit pudno. Tay iti sasaom kit nagapukeng ka. Nga kakaiso na apudno a Diyos. Iti mang pamaniknik, mang pakita, iti bagimi, bukod mga bagikin, dagiti daduma, at tao nga da kami, ket ada iti husto, nga pamati, ken ka, no, patin mimet, iti sasaw. A husto, Apo Diyos. Ket iyeg mi, iti bagbagimi, paituray kami, iti sasaom, ket palubusan mi, nga mabaliwan, baliwam iti biyag mi, babain iti sasaom Apo. Deta, iti husto, apamati. Ket deta kadi, iti pamati Apo, nga ipaay mo, iti tunggal maysa, kada kami. Agyaman kami, tayo iti sasaom,
ng tidmanen, iti nalawag nga adal, iti tunggal may sakada kami, tatanga arabi. Ket daytoy, iti parabor, nga nagunudan mi, iti sasaom nga inadal mi. Isublimi king kati amin na panagyaman panagdayaw, daytoy apo ti kararag ng pagyaman mi, nga po tinagan ni apo mi nga Isu Kristo. Amen. Itamanin kakabsat, kaya gagayem, iti temporaryo, nagpatinggan, iti panagadal tayo iti sasao ti apo, itata nga rabi. Ingga na ito nung mamisan nga biyernes manin. Ni apo kadi, iti agtultuloy, nga mangisalakan tunggal may sakada tayo, iti aming nga dakis nga garari, iti lubong. Tultuloy tayo laing, nga ipaay, iti piyag tayo kanya na, para iti panarabay na, pamindisyon na, panangisagana na, para iti panagserbi kanya na, para iti pakaitan tanukan na. Naimbag nga rabiyo amin. Oh, let His glory shine, while mine grows dim.